arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime deneyi yapacağız. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben piritimi erittim. Piritimi. Şimdi içine biraz taş köpüğü sıkıyorum. Piritim erimek üzere. Ben bunu beyaz yapmayı düşünüyorum. Boya katmayı istemiyorum. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Olmazsa hakkımız. Bak. Arkadaşlar benim borak suyum yoktu. Ben de persil jel İçine birazcık dökeceğim. Kesin olmayacak çünkü benim şansım hep kötüye gider. Olmuyor. Olmuyor. Ben su olmayacak demiştim. Bayağı bir sıvı oldum. Taş köpüğü halledebilirim diye düşünüyorum ama olmayacak. Evet. Hayırlısıymış demek ki olmuyor. Keşke kursaydı. Slime tıkalım. Olmadı. Su kattığım için herhalde. Ama orada da su katıyordu gayet de. Evet. Arkadaşlar kredi erittiğime inanmıyorsunuz. Bu parçada yapabilirsiniz. Yani büyük bir persi taşımam ve onun için gitmem. Şöyle soğukta atmam. Geri dönmem param yetmediği için. Ben bunu yapmak için geri döndüm ama param yetmedi. Sizi eğlendirmek, slime yapabilmek. Evet, kanıtım bir de bu. Keşke kursaymış birikim arkadaşlar.
kadar şanssız bir insanım bilmiyorum. Orta katınınki oluyor. Benimki neden olmadı şimdi? Problem yani. Arkadaşlar, rezillik olmadı. Olamaz da. Döküldü. Sileceğim ben onu videodan sonra. Kanalınızda kemek. Şu rengi pembeye dönüşecek. Arkadaşlar olmuyor ya. Uğraşmalardan sonra. Ben kaç kez slime videosu çekmeye çalıştım. Olmuyor ya. Rengi pembe oldu. Ama slime olmadı. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bence. Çünkü yani bence değil bence de. Bence yani abone olanlar çıksın. Çünkü ben hiçbir şey beceremiyorum arkadaşlar. Kaç gündür slime videosu, en çok izlenen slime videosu. Ben bir daha slime videosu yapmaya çalışırken benim elimde kalıyor. Arkadaşlar yarın çay bahçesine gidebilirim. Çay bahçesinden yani yarın pazar. Bahçesine inşallah giderim. Bu arada tutkal alacağım size. Gerçek tutkalla, slime tutkalıyla bir slime yapacağım. Evet. Son kararım. Tutkalla, normal tutkalla. Bildiğimiz tutkalla slime yapacağım. Ama boraks da yapacağım. Aktar'a da gideceğim. Yok, bir tane böyle slime şeyleri oluyor ya. Onlardan alacağım, bir de başka tutkal da alacağım. Arkadaşlar bu slime çöp. Kapatayım ben artık. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.